Чӑваш Ене федераци бюджетӗнчен 1 миллиард та 300 миллион тенкӗ ытла килмелле. Ҫак укҫа-тенкӗпе регионӑн социаллӑ тата экономика лару-тӑрӑвне лайӑхлатма палӑртнӑ. Федераци бюджетӗнчен килекен укҫан пысӑк пайӗ, 480 миллион тенке яхӑн, ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма тӑкакланӗ. Вӑл шутра ҫӑмӑллатнӑ кредитсен хыснаран уйӑракан пайӗ валли, ҫӗнӗ объектсем тӑвакансен тата техника е оборудовани туянакансен тӑкакӗсене саплаштарма. 15 миллионне 300 пин ҫынран сахалрах пурӑнакан ялсемпе хуласенчи театрсемпе клубсене ҫӗнетме парӗҫ. Чӑваш Ен пысӑк технологиллӗ медицина пулӑшу кӳме федераци бюджетӗнчен 31 миллион тенкӗ ытла илӗ. Пурӗ хыснаран ҫак тӗллевпе 6 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫа-тенке 69 субъект хушшинче пайланӑ. Правительство йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн регионӑн хӑйӗн те ҫак тытӑма укҫа хывмалла. Пӗлтӗр республика 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ, 940 ҫын пулӑшу илнӗ. Пурӗ республикӑра 7 медицина учрежденийӗ тата 2 федераци клиники пысӑк пахалӑхлӑ пулӑшу кӳрет. Кунта сипленекен ҫынсен шучӗ вара вунӑ ҫулта 7 хут ӳснӗ. Ҫӗнӗ шкулсем тума республикӑна кӑҫал федераци бюджетӗнчен 405 миллион тенкӗ килӗ. Ҫак укҫа-тенкӗпе Ҫӗрпӳ хулинчи Кӑнтӑр микрорайонӗнче пин вырӑнлӑ шкул тума палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне Шупашкарти Социалистической урамӗнчи 17 А ҫурта тӗпрен юсӗҫ. Кунта 500 ача валли пӗлӳ илме хӑтлӑ майсем туса парӗҫ. Унсӑр пуҫне Сӗнтӗрвӑрри хулинчи пӗрремӗш гимназие ҫӗнетӗҫ. Республикӑри кадет шкулне тата Волжский 3 микрорайонта шкул тума пуҫлӗҫ. Аса илтеретӗп, ача сачӗсем тӑвассипе калӑпӑшлӑ программа вӗҫленнӗ хыҫҫӑн ҫӗршывра шкулсем ҫӗклессипе проект пурнӑҫланать. Федераци бюджетӗнчен ҫак тӗллевпе кӑҫал 57 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Тепӗр 100 миллионӗ рабочисене хатӗрлекен тытӑма ҫӗнетме килӗ. Ҫакӑн чухлех пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма. Тепӗр 340 миллион тенки ҫул-йӗр тумалли программӑпа. Ӑна Шупашкарти Мускав кӗперне юсама усӑ курӗҫ.